Egati yabamenyi kurwase para ikubwatania ABC ya Magwagwa Division abagi ABC omu MCA omagwagwa niko bono baimokia baimoka no bororo obonene ase batanga egetambokero kyo mu ACC omagwagwa Ole Sinti botanga hokole magwe para ye county wetrase ABC yae bakoragwa nomo MCA omagwagwa muske Abel Mose nigo baticha chingoro chiorobago echiokonyora chiabekirwe aroro maiga yebiragita kulima ebaleyo umukia bokonyora ensemo yomo ACC nigo otumera gose nigo tumera enyasi nagotumanya omuriketo Steven Nyariki Embunde Iberera ritindi nengusanano nigo yabaroro mega yebiragita bye county ya Nyamira ebyo byarekorema para ya Mukarate gochia gosokera miego chenyamusi iyo egosungoka ase ABC yomokonyi bomo commissioner ase division ya Mawawa no BC yomo MC o Mawawa amone skuru yesanige ya yebiragita korema nyako gitepare yo asekirianga umukonyi bomo commissioner ase division ya Mawawa Samarieta Ole Cynthia yatebekananga nigo akana epara ye county teta asubore mu bwe serikali yenene chakari tukuri ya unando mando bota bota ni ndu tumeke para tani to komya mono na ene twali kono mo musi to biamono asinge twa tokore mere yere miya ko so di para ndo mande biamono ngai di ole na cha okano bore mono bwadi ogai bore mono bwango onya karo mo ndu serikali na kya kuma uto nya sanga iga erona ro manyino bwani to konya na ro magmo na ndu to unira ndenge chika bega igo ntu gwanje na bantu abarundia twanyingire buno mwana boda boda ni chenteneta se gwati iga Chemkor kusenda magogo nicho mwenyene ase bare yetete ono kurwa kuna bare yatakeire kweta yonko nyanya sunkote bune tekwane mugondo katiaria se kisima ekohoye ngobono na rwani ne birangerie binge atebyo mwemusie na utago nkonya abantu abangunerere ese yebe agatega nene mwako munateba obole mubuna bwa bure tuga ngeri bataitenga ndebe bwo mwako yo ndiye kuri magwesere igambo mbere magwagwa ne pale yego savu ebinyoro bibere ekorwa Mukarate yagenda bake para erami ekoenda onyamusi eyo bwazo monyengwe amono mumbere bagwetera abana inchi bamitumura epare monyeganetie mutagite tonyerosi ingirigere tokore na togoterie ACC atige para ya wananchi na atigo bodi mwe serikali ebare rosigwe elinda wananchi baetere na banafuzi baende nigo abamenyi amono mu MCA Bwororo muske Aperi Mose yabetereria goticha chingoro chibisigisa ase pare yo ase bamoraga ebyara bokongu mu ACC oyo Mawawa epare mo ebonetera sigwise ine mondo ndete yo chitege no mugondo ye kegera mundu tokogenda obisi roro sana iyo igajete audumie umwana injitari ajete amunyanyaze ta komekia abana bajutuwa muguso bayitujimbago kumakuna gutambuka kwa bandu nigo abamenyi ko mo batebirenga oike pare yegendere kole mwana omukonyi bomo commissioner ase division ya Mawawa nigo abwente kubwato kobore mubwo ekerono no mukito bwensoko TV konyoro bwiraneria kuri omukonyi Ole Cynthia watuomere nyasi na ntindo chie abantu baminto problem asobo no serikali kolema sheria inaniruhusu muno mwakilishi wa ye county ya Nyamira ndo siki para ichi tari mochumba korosia tari national government de korosia county government land county government ne pari ya korosia wananchi baite tari this is not a private road we are making karosirie pa yere public road
aya ni gagochi chaekera okurimwa wechipara che county chiang'iriwe ase wodi ya mawe bunge ya North Mugranko ekere para ya rosigu ya Riomego kia Nyasoro mawawa SDM eyekorwe kanisa ya Lutheran borio betundu bari goika Onyageteri eyekorwa ekona ya Mungei yagenda gochenya ikoboko Sereti nabo igogoswa ase ensemo ya Bisembe echi chabekirwo moroberio namona Gesaga gochi asugute SDA gochi Nyabwororo nabo igepare korwa Bisembe gochi Ikamu Secondary. Stephen Nyerikembonde, Soko TV, county ya Nyamira.